Құрметті достар, енді осы 8-ден 1 финалдық бәсекелерде бізде жаңа бір бөлім ашылды. Ол сағындырған әзілдер деген бөлім. Яғни ода кімдер ойнайтынын өздеріңіз жақсы білесіздер. Жайдарманда раз тәжірибе жинаған топтар өнер көрсетеді. Бүгін осы бөлімді бастайтын Жайдарман сахнасында 7 жыл қатар өнер көрсеткен Альянс Семей. Just one night all we got. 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 A little party never killed nobody. Right here, right now, is all we got. Skip and bada pop. Кешір достар, сәлем! Мейрам құтты болсын, қатырақ, қошемет, құрметті көрермендер, қатырақ, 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 қатырақ! Міне жақсы бәрекелді, міне бүгін мейрам, Жайдармандай мейрам болып жатыр. 8-ден 1 ширек финал ойындары басталып жатыр, қуаныш. Қуаныштың үстіне қуаныш болып жатыр. Біздің командада қуаныштым бүгін туған күні, туған күні. Расымен де, сондықтан да Астананың ең сүйкімді, ең әдемі қыздарын қуаныштың туған күніне шақырамыз. Ең әдемі қыздарын, ең сүйкімді қыздарын шақырамыз. Ерке, ау. Сонда түрі онша емес қыздар немене істейді? Түрі онша емес қыздар мұндай маңызды ретте, Алматының туған күні соған келесі бастыр мұндай маңызды. Олай болса, тойда тілек айтқаннан гөрі антракты жақсы көретін Семей құрамасы, біз бастаймыз! 1, 2, 3, 4, you know what I'm waiting for. Достар, барлығымыз ақсерек, көксерек ойын білеміз, е? Егер де дәл осы ойынды әжейлеріміз ойнаса, қалай болар еді? Ақсерек, көксерек, бізде сізге кім керек? Ай, кім керек? Қатираш, қатираш. Дұрыс айтады, күлпәш керек. Не дейсің? Достар, барлығымыз білеміз, мына жерде жүретін құрттар бар ғой, кішкене құрттар. Солардың омыртқасы болмайды. Егер де дәл сол құрттарда омыртқа болса, қалай болар еді? Достар, бұл сайыстың аты сағындырған әзілдер болғандықтан, бұрынғы әзілдерімізді еске түсіріп отырайық, салыстыру әзіл. Сонымен көреміз, ауыл қызының таңертең оянуы. Ал енді көреміз, қала қызының таңертең оянуы. Рахмет. Достар, көреміз, аурухана өте күрделі операция. Бас дәрігер келе жатыр, келе жатыр. Қазір қайда жүр екен? Қайда бас дәрігер? Ойба, кеш қап ма? Науқас келді ма? Келді, келді. Скальп па? Міне, скальп. Қайша? Шын кесек, құчық-құчық-құчық. Ашайық. О, конфет, гүл, ассорти бұл кімге? Туған күніңе. Көреміз, Болливудтың отаны Үндістандағы қарапайым монша. Е,
бұл әйелдер моншасы, ерлер моншасы ажықты несіне үшіздер ауыз? Достар, егер де сіздер машинамен алыс жол жүрсеңіздер, келесі әзіл сіздерге таныс болады. Тоқташы, қысу кеттім. Бар ен, тез бар кеттім. Не олды? Машина келе жатыр. Бар енді өт кетті, тез, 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 тез. Камаз келе жатыр. Бар енді тез, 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 камаз өт кетті, бұл, бұл, бұл. Жүре бер. Неге? Атарма келе жатыр. Достар, көреміз Астана қаласының өте криминалды ауданы. Екі ұқыпты жігіттің ерегесі. Давай, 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 давай. Сонымен алдарыңызда ауылымыздың гүлі болып жүрген Қыран Бейтова қарсы алыңыздар. Үй, Дархан, ауылымызда сет жоқ қой? А, сет жоқ ба? Сет жоқ. Еңі, әкім машинасы тұр ғой? Рахмет, достар. Ойын соңында өз қаламыз туралы айтқымыз келіп тұр. Негізінде көп адамдар айтады, Семей қаласын білмейтін. Семейде көп деген зауыттар бар, Семей қаласы өте лас, орман өртенеді, Семей қаласы ең лас қала дейді. Біздің ойымызша Семей қаласы лас емес. Семей қаласы біз үшін лас Вегас. Өз қаласын шынайы сүйетін Альянс Семей арнайы Шәкәрім университетінен. I'm gonna get you one day.